Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum laso video along thekpon longjilo ke akhai Moheni hi lapen akhaipi Anita Timungpi alanglitum hini kacheparjan pon alun kanarjan kimi puthot keklang ponji do. To tangte ilitum laso video along laso lun kanarjan aputhak le angton pen laso video along chethan nangmik sinang. To tangte a video le pangcheng iklonang. Non keklang ponji akehai Moheni hi lapen akhaipi Anita Timungpi alanglitum hini kacheparjan pon alun kanarjan akimi amen lake Maching Asami. Maching Asami ma kanghonang, nangmen nangkurne than kangthanang, sini pekok ake-et abang, please pen aphi ne tangrai thanang. Maching Asami ma kanghonang, nangmen nangkurne than kangthanang, sini Laso lun kanarjan along ilitum cheparjan abangphu bangphi than thek ikpon longjilo ke non avi kimi angbong pen ongnam chethang klong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangphu akhai Moheni hi lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangpi akhaipi Anita Timungpi alanglitum pensi laso lun kanarjan along ilitum cheparjan thek ikpon longpo. Laso lunjir aphan kelun pon alunsepo aphan thek ikpon longjilo ke non avi kimi angbong pen ongnam chethang klong lapen ase juminai lunsepo Suresh Phangcho lapen laso lunjir aphan ketok lapen ate-ot pi abangphu lake akhai lunsepo Suresh Phangcho lapen laso alunjir aphan music lapen mixing and mastering abangphu lake akhai Probin Rongphar alangli ke Chingrum Studio pen. Laso lun kanarjan aphan director of photography abangphu lake akhai Bibison Ding-e lapen makeup artist, concept, direction, choreographer lapen editing abangphu lake akhai Thomas Ronghang lapen costume abangpi lake akhaipi Anita Timungpi lapen producer abangphu lake akhai Thomas Ronghang lapen co-producer abangphu lake akhai Kelvin Timung. Laso lun kanarjan mohor kenep patang pon ik alo ilitum prapjin pen Karbi Ove Kimi Production YouTube channel along lang pon le daprang pon. Nanglitum jongsi laso video lang mesen pon ilitum channel tame subscribe lapen share pon ik tha lapen laso video along kechokche kiri down sitame dia pon ikpo pusi ning thelo. To tangte pini a video ke la-an avelo, ilitum puthot kaprek a video along le chetong ik thulonang, kardom.